Taong 2009, kan magtubo ang sadit na bukol sa walang dudo kan 65 anyos na si Tatay Salvador Ibuenga kan Panal, Tabaco City. Agosto ngunya na taon kan matiun niya ang pasakit na dara kan stage 4 breast cancer na ngunyan ang nagpapadepisil sa iya sa paghangos asin paghiro-hiro. Hubag naman magin ang ibang parte kan sa iyang hawak. Sa ibong kan pigpapahiling na tibay. Dain na ibitara ni Tatay Salvador na mapaluha matapos na makaresibin in wheelchair gikan sa Ako Bicol Party List. Ako'y nagpapasalamat. Papasalamat ako sa binigay niyong pribileyo sa akin. Ako'y nagpapaiyak ako. Ako'y walang-wala na ngayon. Ang magagawa ko na lang magpasalamat. 5 bulan ang dain nakakalakaw ang 77 anyos na si Nanay Angelica Binlayo kan San Roque, Malilipot, Albay. Hunyo ngunya na taon, kan siya ang ma-stroke, kaya sisakit naman siya sa paglakaw. Darakan pagtios, maski pa ang pagpa-therapy, dain na naiabot kan sa indang budget. Kaya ang pagkakaigwan in wheelchair hali sa partido, bawas naman sa isipon kan sa indang pamilya. Masaya ako. Oh, na mayroon binigyan ako ng makapaglakad-lakad ako. Darakan komplikasyon kan mga pigmamating helang, nawaaran na nin pangiling asindain na nakakatarampa ang 73 anyos na si Tatay Lorenzo Purlahe kan Ranao-Ranao, Ligao City. Para kay Nanay Cresanciana, masakit man na mahiling sa siring na kamugtakan ng sa iyang esposo, alagad kaipuhan niya ining akuon. Marami pong salamat, Congressman, sa mga bigay mong regalo sa amin. Malaking tulong na po ito sa amin, mga Congressman. Maraming salamat po. Ang 78 anyos na si Nanay Salve Frondoso kan tagas Tabaco City, nadidipisilan naman maglakaw huli kan high blood. Istorya niya, 5 taon na siyang nagmi-maintenance. Magkadawang beses naman siyang inatake nin high blood, kaya ngunya na igwana siyang magagamit na wheelchair, mas magian na sa iya ang paghiro-hiro. Dakulao na pasalamat ko, kuminon yan manggiraray. Minabot manggiraray. Katakod ka ini, pinasalamatan man kan media relations officers kan Ako Bicol Party List na si Sally Luces, ang Children International Philippines, hulita mas naging posiblyan pananaonin dan in wheelchairs. Sa ngayon, dahil nakapagbigay ulit tayo ng kasiyahan sa mga kababayan natin, nangangailangan. Sobra talaga nangangailangan. Nakita nyo naman yung mga pinuntahan natin na talagang mga walang-wala, yung maaantig ang iyong damdamin dahil sa kalagayan nila, nakulang na lang na ibigay mo na ang lahat. Kaya lang, limited ito, pero malaking bagay na meron na wheelchair na ibinigay sa kanila para magagamit nila talaga pang mobilize kung saan man sila pupunta. Mientras tanto, parte ang wheelchair distribution sa tabang sa karahayan program kan partido. Nakatalaan man sa mga masunod na simana ang pananaonin wheelchair sa Masbate. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.